Lukuraida kerang regai haseo bisi bani ul ulo songbari phayo songbari thango ketal hapang khao tei taklai songbari bo haino kwbangma huijak tei tatal borokni mangpili kereng kereng kok tumarok dadak sidak nuk thani srangsati baratha kotoni kerong raija reginyo potpilani samukhai tongo phiaba sabuni bobodolni ariba engkha tabuk sengmu kotor lukorokni thani salai saltam sekangni simi anonymous haikeba senior nugia themrang rokbai damrok jamani srangsati media house haipano kubui koktuma phunuk thani osri tonglia srangsati habano haini baino krak salni horkuthugo meher kalibari progoti ruto tongma srangsati habanokni malkhung themrang rokbai subai sukrop khaijaka ayengle phung aikhenose hasteo mantri sobani somai tangmani sal hasteo kuplung central tei hasteni naimathangrok tabok sumungkhe obono astabol thungkharabai meher kalibari pusuksal biang thui muktri thang tongbaikha hasteni police tei kubuni naimathangrok kubui justice jamano srangsati habano awotui kheda borok rongni tatal tei kubuino phunukmanai media house rok sumung hasteni borokni thani kerong raidani thani tei joto media house rongni bagai media ni thina borok